Il était une fois, dans une vaste forêt où la lumière jouait à cache-cache avec les feuilles, des arbres, un magnifique cerf nommé Alidor. Alidor n'était pas un cerf comme les autres. Sa démarche était élégante, son pelage brun étincelait au soleil, et surtout, il possédait de superbes bois, immenses, brillants, formant comme une couronne au-dessus de sa tête. Tous les animaux de la forêt le respectaient pour cette parure impressionnante, et certains même l'enviaient en secret. Mais Alidor avait aussi un défaut. Il était très fier de lui. Chaque matin, avant d'aller chercher de la nourriture, il se rendait au bord de la grande mare de la forêt, un endroit calme où l'eau claire reflétait comme un miroir. Là, il se penchait et admirait longuement son reflet. « Oh, que mes bois sont beaux !» disait-il en soupirant de fierté. « Ils sont grands, solides, majestueux, on dirait un roi couronné. » Puis son regard descendait vers ses jambes, ses pattes fines, grêles, qu'il trouvait ridicules. « Hélas, quelle honte d'avoir de si maigres jambes, » murmurait-il. « Elles me gâchent toute ma beauté. Si seulement elles pouvaient être plus robustes, plus imposantes comme mes bois. » Et chaque jour, il répétait ce même rituel, sans se lasser. La forêt était vivante et remplie de mille bruits. Le chant des oiseaux, le craquement des branches, le murmure du vent. Alidor y vivait entouré d'amis. Liora la biche douce et attentive, Crispin le lapin malin, Oris le hibou sage, et même un vieux sanglier grognon qu'il aimait bien malgré son orgueil. Tous savaient qu'Alidor aimait se contempler, et parfois il riait de son manège. Un jour, dit le hibou Oris, il comprendra que la beauté n'est pas tout. Bah, répondit le lapin en riant, tant qu'il se contente de se regarder dans l'eau, il ne fait de mal à personne. Mais Liora, qui observait souvent Alidor, soupirait en silence. Elle l'aimait bien, mais elle voyait que son orgueil risquait de lui jouer un mauvais tour. Un matin, alors que le soleil se levait doucement, Alidor se pencha encore une fois sur l'eau. Le vent léger agitait à peine la surface, mais son reflet lui semblait toujours éclatant. « Oh, mes bois, mes merveilleux bois !» s'exclama-t-il, « comme je suis chanceux de posséder un tel trésor, si seulement mes pattes n'étaient pas si ridicules. » Au même instant, le vieux hibou Oris, posé sur une branche proche, l'interpella. « Alidor, mon ami, cesse donc de mépriser tes jambes. Elles sont peut-être fines, mais elles sont rapides et agiles. Ce sont elles qui tendent à fuir le danger. Tes bois, si beaux soient-ils, pourraient bien un jour te ralentir. » Mais le cerf, trop fier, éclata de rire. « Voyons, Oris, tu exagères. Mes bois me donnent de la grandeur, de la puissance. Qui oserait s'attaquer à moi ?» Le hibou, secouant la tête, se tut. Les jeunes cerfs, songeait-il, n'écoutent jamais les anciens. L'été passa, et la forêt se couvrit de fruits mûrs et d'odeurs sucrées. Mais au loin, rôdèrent des hommes, chasseurs impitoyables, qui cherchaient à capturer des animaux pour leur peau ou leur bois. Un jour, alors qu'Alidor broutait paisiblement avec Liora, un bruit étrange retentit, un claquement sec, suivi d'un aboiement de chien. Les chasseurs arrivaient. « Fuyons !» cria la biche. Les animaux s'éparpillèrent, courant à travers les fougères et les arbres. Alidor, pris de panique, bondit de toutes ses forces. Ses pattes fines, qu'il méprisait tant, se révélèrent étonnamment agiles. Il filait comme le vent, zigzagant entre les troncs, franchissant les racines, échappant aux chiens qui aboyaient derrière lui. Plus vite encore, se répétait-il. Ses jambes répondaient merveilleusement, et il se sentit reconnaissant, mais ce fut de courte durée.
Alors qu'il courait à toute allure, il entra dans un sous-bois plus dense. Les branches basses et les buissons épineux s'accrochaient à lui. Et soudain, catastrophe! Ces magnifiques bois se prirent dans un enchevêtrement de branches. « Non !» s'écria-t-il en tirant de toutes ses forces. Il secoua la tête, poussa, tira en arrière, mais ces bois, si larges et imposants, restaient coincés. Pire encore, en se débattant, il faisait davantage de bruit, attirant les chiens qui approchaient. Son cœur battait à tout rompre. Les aboiements se faisaient plus proches. Il sentait l'odeur des hommes, entendait leurs pas précipités. « Que vais-je devenir ?» gémit-il. « Moi qui me croyais si beau, je vais mourir à cause de ce que j'aimais le plus. » Ses pattes frappaient le sol, prêtes à repartir, mais ces bois, eux, restaient prisonniers. Au moment où il croyait sa fin arrivée, Liora surgit. La biche, légère et rapide, avait échappé aux chasseurs. Elle accourut vers lui, ses yeux pleins de courage. « Ne bouge plus, » dit-elle, « laisse-moi t'aider. » De son museau, elle poussa doucement les branches, tenta de dégager les bois d'Alidor. Celui-ci, tremblant, se calma pour ne pas aggraver la situation. Quelques secondes semblèrent des heures. Enfin, avec un dernier effort, Liora réussit à libérer ses bois. « Vite, fuyons !» cria-t-elle. Sans attendre, Alidor bondit en avant. Ses pattes l'emportèrent avec une force nouvelle. Les deux cerfs disparurent dans les profondeurs de la forêt, laissant les chasseurs derrière eux. Ce soir-là, à l'abri dans une clairière secrète, Alidor posa son regard sur ses jambes fines. « Oh, Liora !» murmura-t-il. « Aujourd'hui, ce ne sont pas mes bois qui m'ont sauvé. Ce sont mes pattes, celles que je méprisais tant. Si elles n'avaient pas été rapides, je serais tombé entre les mains des chasseurs. Mes bois, eux, n'ont failli me coûter la vie. » La biche sourit doucement. « Chaque chose a sa valeur, Alidor, mais la beauté extérieure n'est pas la plus importante. Ce qui compte, c'est ce qui nous permet de vivre, de protéger les nôtres, d'être libres. » Le cerf baissa la tête, honteux. « J'ai été aveugle, je croyais être un roi à cause de mes bois, mais je n'étais qu'un vaniteux. Dorénavant, je ne mépriserai plus mes jambes, et je ne passerai plus mes journées à admirer mon reflet. » Le hibou Oris, qui avait suivi la scène de loin, ajouta avec sagesse: « Voilà une belle leçon apprise, mon jeune ami. La vanité peut piéger, mais l'humilité sauve. » Dès ce jour, Alidor changea. Bien sûr, ses bois restaient magnifiques, mais il ne s'en vantait plus. Chaque matin, lorsqu'il passait près de la mare, il se penchait encore sur l'eau, mais ses paroles avaient changé. « Merci, mes pattes, » murmurait-il. « Merci de me porter, de me donner la vie et la liberté. » Il devint plus attentif aux autres, plus modeste, et sa compagnie devint agréable à tous les animaux. Liora, qui l'avait sauvé, resta à ses côtés, et une belle amitié, empreinte de tendresse, naquit entre eux. Le cerf n'était plus seulement un animal majestueux, il était devenu un exemple de sagesse pour la forêt. Chers enfants, souvenez-vous de l'histoire d'Alidor le cerf. Parfois, nous admirons ce qui brille, ce qui paraît grand et fort, et nous dédaignons ce qui semble fragile ou insignifiant. Pourtant, souvent, ce sont ces choses discrètes qui nous sauvent et nous portent dans les moments difficiles. La beauté passe, mais l'utilité, la force intérieure et la modestie restent.